Ugmaan 62 anyos na si Romeo kan sagpon Daraga Albay sa mga naresibing bulong hali sa medical mission na pigkondusir kan ako Bicol Party-list sa idang barangay kasubagong aga. Istorya niya sa ibong kan sa iyang panluluya. Nagdesidir siyang magpilang ngani mapakonsulta asin makahagad naman nim bulong sa asma. Dati daa siyang mekaniko, alagad napundo na siya sa paghahanap buhay darakan sa iyang kamatayan. Depende sa gamot kasi may mahal, may mura. Hindi ko naman siguro kung magkano kasi kuminsan mga 10 tableta. May 5, may 12. Sigun kay punong barangay Loreto Barajas, dakulang bagay na napilian sa indang barangay kan partido na pagkondusiran kan aktibidad, urog pa tadakol siyang mga konstituentes na may mga kamatayan alagad kapusman sa pinansyal para makapagpabulong sa ospital. We are still hoping na madadagdagan ang mga missions na ni para matawan ki sabi nga ning oportunidad, tsansa sa mga residentes na di man kaya na magduman sa mga hospitals na igwasindang kamatian. Apwera sa mga residente ni punong barangay Barajas, binuksan man ang aktibidad sa mga residente kan barangay Tagas, Banyag, Maroroy, asin Binitayan na pinamamayuhan ni punong barangay Michael Rodrigueza. Kabale sa mga serbisyong pigtangro kan partido, ang libreng medical check-up, blood sugar screening, dental consultations, libreng mga bulong asin libreng bakuna kontra pneumonia. Presente sa aktibidad ang dating kongresista kan partido na si Christopher Kitoko, asin ang esposa ni Daraga Mayor Carlwin Baldo na si Romelia. Kita po baga sa ako Bicol Party-list sa serbisyo ko. Padagos po kita na nagme-medical mission dahil sa mga satuyang mga kababayan na dahil nakakaduman sa ospital dahil wala sindang kwarta, warang pamasahe. Kita na po mismo minadulok sa indang barangay para maserbisyuan ang sa indang salud. Karahayan kan salud mo, simbag ko, ang tema kan aktibidad. Apwera sa nasambit na banwaan, dadarahon man ang medical mission sa iba pang pagtaraid na lugar sa Albay. Mientras tanto, nanauman ng tigli 5 kilong bagas ang opisina ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda. Para sa mga baretang tatak Bicol, Angeline Dagta.